Maskrinn ber alla heima. Sú stendur þar sem enginn getur staðið. Rót mín liggur í niflheimi djúpum. Rót mín liggur þar sem guðirnir dæma. Rót mín liggur við brunninn spaka. Gnagar mig að neðan. Örn situr og veit á mér að ofan. Ratatoskur rennur á milli þeirra og ber þeim orð aldrei friða. I have carried every world upon me. I have carried every world. Yggdrasil, you hold what breaks you. Yggdrasil, you bear what kills. Every root and every raven, every river, every rill. I have watched him walk through 9 worlds, seeking what I always knew. He is not the one who chose this. He is one branch I grew through. Sitja nornirnar þrjár. Urður verðandi skuld rista, örlög í skjöld mynda hvern. Þær vata mig með heilögum vatni. Þær strók hvítum moða við ræturnar, en sárin gróa að það minn hlutur að þola. I have carried every world upon me. I have carried every world within. I was here before the wanderer. I will stand when he grows thin. 9 worlds hang from my branches. 9 fates are carved in me. I am not the tree of glory. I am the tree of what must be. Yggdrasil, you hold what breaks you. Yggdrasil, you bear what kills. Every root and every raven, every river, every rill. I have watched him walk through 9 worlds, seeking what I always knew. He is not the one who chose this. He is one branch I grew through. Hér hékk hann 9 nætur. Hér gafst hann sjálfum sér, ekki bara nán þess að brotna, því að það það sem he bore the weight of his becoming. I bore the runes he tore from me. He took the knowing, I kept nothing. He rose, I stood as I must be. Nú gengur hann á brautum síðasta sinn. Nú mun hann standa þar sem allt endar. Ek mun bera það sem eftir stendur, sem ek hef alltaf borið. Hér 9 heimarnir enn.
fyrst, þar sem Óðinn gekk í gegnum mig.